martangiang mahita. Mauliate madiho de bata Jehovah amanami na mga ramoti parngoluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Toddim toddi parbadiyay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas huatu sihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangianga dihita sadarion, ima na tarsurat di buku 2 Tesalonik bidutolu, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 12. 2 Tesalonik tolu, ayat sada, sahatu ayat 12, tapai hutihu madirohata, songonom madidok. Akup nii tangi ako kamu mahami aliak kadongan asa marlojong hata ni Tuhani jala marsangap songon na dihamu. Anggiat malua hami sian halak na jekel jala na jahati aidang saluhut na olo porsea. Alai hapo saddo Tuhani patuguon na do rohamu jala ramotan na dohamu maralohon na jahati. Napos do rohanami midahamu di bagasa Tuhani. Sai patupaon na do nahupodaho kami Tuhamu nang nuaing nang tujuluanon. Sai ditogu-togu Tuhani marohamuna tuholong ni rohani debata dohot tuha bengeton ni Kristusi. Alai mangasahon goar ni Tuhata Yesus Kristus hupai ngotami mahamu aliak kadongan sumurut mahamu sian ganup dongan naso maradat di parange naso mangihuton poda jinalona siak kami. Ai di boto hamudo manang songot dia patut tiruam munahami. Ai dada songon naso maradat tami di tonga-tonga muna. Ai dada songon tamue sorak kami di manangi sehamu. Lo jado hami tahe ngalutan mula-ulaut borngin dohot arian unang sorat tamu hubain. Dada naso marsahala haminian. Alai naing pajonjongon nami diri nami tiruat dihamu. Asa diihutok kamu hami. Ainang adorang di tonga-tonga muna hami. Nunga huro dihok kami Tuhamu. Naso ramangula. Unang maibana mangan. Ay tarbege do Tuhami. Adong na deba siyak kamuna naso maradat parangena. Akka naso mulaulaon. Naso siulaud do tahe di jama. Tuak kasih songoni hupatikon. Jala huro dihok kami mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Bulus manasida mulaulaon. Asa nani omonabe dihangoluhon. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata di surat 2 Tesalonikon di pasahat si Paulus pangajarion na domu tu sikap ni halak Kristen na may mahon haroroni Kristus. Ala pangajario doho pakirimon ni huria na parjolo na mandok. Hatop nama roh Kristus. Adong nasala pangatusion taringot tusi. Ala didok hatop nama roh Kristus. Adong sian ruas ni huriai na mabiyar. Gabe ditinggalkon ulaon na. Dang mangula. Huhut mar leha-leha papuason hagion ni dagingna.
ditinggalhon ulaon na ala didok rohana dang rikok bemangula di haroro ni Kristusi. Jala di ela tikina pai maho karoro ni Kristusi kesempatan papueson hagiok ni daging. Laho pai ngoton nasida naliluima di pasahat si Paulus pangajarionna mardomu tusima turpuk jamita sadarion. Di paingot turia Tesalonik asa unang ditiru nalilui. Ditiru maparange dohot taringgason ni si Paulus mangula ulaon na. Ikon hobas na porseai manomu-nomu haroro ni Kristus di bagasa karinggason mangula dohot mamake tiki. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata marhite turpuk jamita sadarion pinomat adong matolu nagabe parsiajaran na arga dihita. Na parjolo manok tong mahita marlas ni roha mamuji Tuhani huhut pai maimahon harorona marhite na manangiakkon asa lam tabba na porsea di Tuhani. Didok di ayat sada ni turpuk jamita sadarion tangi ako kamu mahami asa marlojok kata ni Tuhani jala marsangap ninna apostel Paulus tuhuria Tesalonik. Dipangido aposteli asa marsitutu jala togu haporseaon ni huria Tesalonik manangiakkon asa hato marlojong barita naulii jala marsangap guar ni Tuhani. Di surat na naparjolo pe nung nga di apoi si Paulus suria Tesalonik asa manangiakkon ibana. Di hata parpudi ni surat na napadua honope diapoi muse asa marsitutu huriai manangiakkon tu debata asa hato marlojong harararat ni barita naulii sian luat nasada tu luat na asing unang tarabat barita naulii ido narumikot di rohani apostel Paulusi dang dirina dipangido ditangiakkon nasa hipas jala sonang dangi narumikot di aposteli harararat ni harajaon ni debatado dipangido naing marsangap debata di akaluat na asing songon naung tarida sangap dohok gogona di huria Tesalonik. Huria na hinaholongan ni Tuhata akup ni i diapoi huriai manangiakkon si Paulus anggiat di palua aposteli sian tangan ni najahat akan na mangabati harararat ni barita nauli na siat debata songon na masa di huria Korin masa parmaraan tu apostel i di huria Korin di pas-pas si Paulus ulusna ala mangalo na sida jala mangisahi jala didok aposteli marsapata tuhamu ma mudarmuna lias do angguau olak nioma au lau tuhalak si pelebeku boy tajaha di ulaun apostel 10 ayat 6 uju si Galio panggonggome ni Akaya raphehe halak Jahudi dopak si Paulus ditogihon ibana tu paruhuman dang sude jolma na jinamitaan ni si Paulus na olo porsea tu Tuhan Yesus adong do na songon tano na dinggan majalo hatai alai torop do na mangalo ala so olo na sida porsea dangolo na sida majakko kolong ni rohani Kristus ala ni ima diapoi ibana huria Tesalonik manangiakkon ulaon na pararaton barita naulii.
Huria na hinakolongan ni Tuhatta, disungguli jami tao kita, asa patupahot tangiang pangodianon, maradopon ulaon na pararat barita naulii, dohot parhubas na mangula disi, asa di pargogoi Tuhani pangulana, di ulaon sending, di enggano, di pularupat, dohot tu paragamo parmalim, nararat di tikion. Sitang yakonot tado nang halak kita na mangalo barita naulii, alam mulak tu hasi pelebeguon. Didok kalak kita alam lambar tabadon waing ruas ni parmalim di tapanuli dohot di pangaratoan. Akup ni sitang yakonot tado asa di pargogoi Tuhani huriana mengadopi gerakan radikalis na mengabati parjongjong ni gereja di luar perserahan. Lam marhehe adon waing kelompok radikalis na mengabati parsobaw ni halak Kristen di luar pangaratuan. Sudei manungguli rohatta asa patupahon tangiang pangodianon. Anggiat olo na mangaloi majakon holong ni rohani Kristusi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, disungguli jami tao donak kita, manangyakon akka parhalado ni Tuhani. Heado tatangyakon padita, guru, bibil pro, diakonis, situan ni huriata, dohot uluan ni negarata, jo do marungut-ungut tita ala hagaleon, dohot ala halebaw ni parhalado ni huria. Alai, pigahali mahita mangudihon nasida tuban wagijang, marhite tangiang pangodianon, asa dipargogoi Tuhani parhaladona, padenggaton pakubasion, dohot parjami taon na, lam torop nuaing namangisahi padita, alai, piga maruas na manangyakon nasida. Dang maila si Paulus madok, aleak kadongan, tangiak ko kamuma hami. Ay na margogo si tutudo tangiang, molo dihaburjuhon akka partigor. Huria na hinakolongan ni Tuhatta, na padua humma, marsihohot mahita mareddi tu Jahoba mamuji Tuhani, uhut pay maimahon harorona na padua halihon, marhite-hite na marsihohot makaposi Tuhani. Di ayat 3 didok si Paulus manguduti, alai haposad do Tuhani, patuguon na do rohamu, jalaramutan na do hamu, maralohon na jahati. Dia poi si Paulus suriai makaposi Tuhani, ala naung dipuka Tuhani ulaon na di tonga-tonga ni huria Tesalonik. Sai paujungon na mai, marhite-hite parsihohoton nasida makaposi Tuhani. Ay haposad do Tuhani, bahenon na do nasa gogo patoguhon rohana sida di nagalei, dohot mangaramoti nasida siatahi ni akan najahat nanaing mangaliluhok kaporseon nasida. Dang songot jolma Tuhani, na jot-jot dak kaposan, jot-jot muba-uba rohana, parholong gabe parhosom, na burju gabe geduk, alai anggo debata, hot do dakya muba, hot do hatana, hot do baga-bagana, hot do asi ni roha do tolong ni rohana, haposad do Tuhani di akana porsea di ibana. Alani ima olo do jolma naso olo makaposi debata, muruk ma debata, molo di ida uporsea ajolma di pergabus, asa di si pelua nasitongi. Marhite ayat 3 dia poima asa marsihohot turia Tesalonik, doho sudina porsea di ibana makaposi Tuhan. Tuhan na soolo muba di baga-baga, dohot di holong ni rohanai.
Diapoi si Paulus suria Tesalonik asa unang ganggu di debata nabi naritahon ni aposteli. Alapoda nabi raritahon ni parpoda haliluon taringot tu pangaradeon manomu-nomu haroronai. Dipangido siya sudina porsea asa tuguha porseaonna makaposi Tuhani nangpe belga jala borat parukilonna manosak parnguluonna unang mabiyar unang ganggu di debata haposan do ibana. Adong doheasa da berita na masa ditiki masa hagoran manang hatutungan sada hotel bertingkat 25 mamitorodo mobil pemadam kebakaran mangit topi api dohot mobil namar tangga parwah ronjol masih gedung bertingkati. Di jendela ni sada ruangan di lantai 24 sada ina paimahon pangurupion. Di pajonok matangga na tibo parwarhon inatay. Nung nga jonok inatay tutanggai. Alai ditiki mangalak ka tutanggai di bereng ibana tutoru macay daw siyan ingananay. Huhut di bereng tu siamuk kabirang na dihaliangi api ibana. Mamerengi mabiyar ibana. Dangolo masuk tutangga panolongi. Mabiyar ibana. Ala di bereng tutoru dohot tu api na makaliangi ibana. Marula-hula kibana dielek asa masuk tutanggai dangolo didok mabiyar au. Ala naso olo inatay diurupi di paerek matangga itu jendela na asing mangurupi akan napay may mahon pangurupion. Dung di paruar sude pangisi ni hoteli hape nunga mate mosok inatay. Mate ibana aladang porsea tu na peluahon ibana. Tudos tusido halak Kristen na ganggu di Jesus. Roh Jesus madok. Roh hamu tuau hamu akan nalo jajala na sorat asa upasonak kamu. Na tersurat di Matius 10 sada ayat 20. Hape dangolo hita rotu ibana ala ganggu hita. Atong porsea mahita unang ganggu hita di debata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom manoktong mahita marede mamuji Tuhattai uhut pay may mahon harorona na padua halihon marhite na makanguluhok kolong dohot tabengeton. Di tonga-tonga ni parukilon na niadopan ni Huria Tesalonik ala panosak ni parpoda haliluoni di apoi na sida asa makanguluhok kolong dohot tabengeton. Asamian dinasida holong ni roha dohot tabengeton dipangido si Paulus asa say dopak debata roha nasida. Saliling daw roha ni jolma siya kolong ni roha ni debata pilih do pardalanan na ay dituju naso si tujuan dilului naso si luluan. Molodang dopak debata roha nasida boy do nasida marhosom mamikiri pamaloson tu nama jahati nasida dihuriai. Molodang dopak debata nasida boy do nasida madele ala panosak ni parukiloni ala ni dia poi aposteli nasida madok sai ditogu-togu Tuhani marohamuna tu holong ni rohani debata dohot tu habengeton ni Kristusi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta molo holong ni rohani debata na manggohi rohana sida miyam madina sida holong ni roha maradopon akan na mangarsahi nasida jala benget nasida manaon na hasiti. Molo say dopak debata rohana sida say tersunggul do tu rohana sida holong ni rohani Tuhan Yesus tu akan nama marsilakon ibana. Nang pehaci diay na pasiak-siak soldado disilangi dang moru holong ni rohana tu nasida. Gariada diodihon nasida di tangiang na didok alea mang marpamuati maroham mida nasida ay dang diboto nasida
nabi nahin nasidai. Ima balga ni holong ni rohani debata di jolma perdosa. Dang dibalos pabahenan na najahati. Nang pemura di debata mamalosi. Nang pe porsuk diai disilangi. Alai bengek do Tuhan Yesus manaon na haciti. Ala dibalik ni na haciti nungaradelas ni roha. Tung halongangat do habengeton ni Tuhan Yesus. Ayatik pe anak ni debata ibana. Manaon na porsuk do ibana songo jolma. Adullu mobi tahe sian na tinaon ni jolma. Dang dijalo, dang diburai na pasiak-siak ibana. Dia judo pola ditangiakon. Ido tiruat dihita na porsea. Holong ni rohana dohok habengetonna marhite na marningot tolong ni rohani Kristus di jolma dohok marningot tabengetonna. Disungguli hita asa mamalos na jati marhite holong ni roha. Maol dui molos ya roha hajol maon alai suamma di rohata habengeton molo sai dopak debata rohata. Mangulah kolong dohot tabengeton ido sikap sipa tuduhonotta molo adop tuhita parukilon ala haporseota tu Tuhan Yesus. Atong pahot jala patogu maroham makaposi Tuhani. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba naung papatar ho katam nabadiai tu tonga-tonga nami. Pasu-pasu jala suaton bagas turohan nami Tuhan. Asa tok-tok kami marsihohot porsea holat tuho jala marbengek ni roha diragam ni akaparukilon namasa na hubolusami saliling di hasianganon. Tuhan na may-mayma dohami di harorom na padua halihon. Tiok ma gomos haporseon nami holan tuho sabing. Amen.